السلام عليكم الشباب. بالنسبة اللي متبعين الجديد ديالنا في les concours bac plus 2، اليوم ان شاء الله غنشوفوا le concours d'admission en première année école Mohammedia d'ingénieurs l'EMI physique 2013. Donc قبل ما نبدا في التصحيح، donc déjà كنا درنا واحد l'exemple على ال NPT، ومازال ان شاء الله غادي نقدروا نديروا des exemples هكا فوقاش ما نكونوا يكون يسمح لنا الوقت. الجديد هو انه كاين واحد ال site ديالنا binscience.com، غتدخلوا له غتلقاو فيه الجديد ديال les concours وحتى les cours ان شاء الله من بعد غتلقاوهم فيه، les cours ديال S1 S2 S3 et cetera، binscience.com. Donc غدير في جوجل غير binscience.com جوجل، OK، ويطلع لك ال site ديالنا. OK، voilà le site هذا، bienvenue au meilleur centre de soutien en ligne au Maroc. غادي l'inscription ديالك او تدخل تلقى الاخرين، تلقى les concours ان شاء الله. Donc voilà، نرجعوا le concours ديالنا. قلنا هذا le concours فيه 3 ديال les parties. La partie ديال l'électricité راه بسيطه، عطانا un arc، OK، de cercle AB، l'angle ديالو 2 alpha، calcule le champ électrique، le champ magnétique، عندنا des fils infinis، le calcul aussi B, le calcul des champs magnétiques par fil parcouru par un courant fil infini. يعني شي حويجات اللي هما بساطين بالنسبة ل l'électrostatique وال magnétostatique، بساط هاد la partie. La partie 2 اللي غنشوفوا اليوم هي ديال la mécanique de solide. OK، بحال هاد le problème راه ساهل. الدراري اللي كيتبعوا معنا دابا les cours ديال ال solide، OK، ديال les FST، راه غيبان لهم بلي هاد l'exercice راه بسيط مقارنة مع les problèmes اللي كنخدموا. Aussi ديال ال thermodynamique ها هو هذا، OK، يعني راه ماشي شي حاجة كيحطوا لكم جديد. ها les coefficients thermoélastiques، voilà H alpha، ها l'équation de Van der Waals، يعني l'application ديال ال premier principe، les deux temps de Joule Thomson، يعني شي حويجات اللي هما déjà كنتو تعرفتيو عليهم، غير كتخلعوا نتوما في les concours كيحسب لكم واش شي حاجة جديده. C'est bon. Donc قبل ما نبدا الاخر، قبل ما نبدا التصحيح ديال la partie 2 ديال ال solide، حيت في ال NPT كنت درت l'électricité، دابا كاين اللي كيجي يسولنا على حسب ال préparation bac plus 2 او دير اللي فهم ال solide، مثلا اللي قاري ال solide فهمو مزيان غيجي هادشي هذا بسيط. بعض المرات كيحسبك الا خدمتي des exemples ديال le concours راك غتقدر تجيب ال concours. لا، خصك تكون فاهم les parties، فاهم mécanique du point، mécanique solide، électricité، électrostatique، magnétostatique، propagation ديال les ondes électromagnétiques، خلاص les analyses و les algèbres. Donc شحال من واحد كيجي لعندنا كيبغي ال préparation، كنقولوا له ودي راه دوك les séances اللي درنا مع الدراري، OK، كلهم راهم enregistrés ب les documents ديالهم. بغيتي ال solide بوحديتو، بغيتي ال mécanique du point بوحديتو، séparé داكشي فيه des résumés ديال ال cours مع des problèmes corrigés، وراه بحال هاد الشكله هادي او لا اصعب. C'est bon. Donc voilà، ناتاكيو دابا الاخر ال correction ديال ال problème ديالنا. Voilà le problème. Donc في l'énoncé دائما خصك تبقى تقرا وتكون كتسطر، OK، قراو سطر على المعلومات. Voilà. Donc, dans un référentiel terrestre supposé galiléen, ok. OK، عندنا واحد ال solide، واحد disque. Voilà, dans un référentiel, OK, galiléen, un cylindre homogène de masse M et de rayon R et de centre d'inertie C. Centre ديالها هو G, OK, est supposé sans vitesse initiale sur un plan incliné, l'angle alpha par rapport à l'horizontal, le plan incliné, OK. La position de C est repérée par X le long d'un axe parallèle au plan incliné. ها هو X ديالها، X ديالها، ها X، ها Y. C'est très bien. Et la rotation du cylindre est décrite par l'angle θ. شوف معايا l'angle θ، ها هي l'angle اللي عندنا. Donc هاد l'angle هادي اللي كنشوفو هنايا راه هي l'angle θ. OK، خصو يعطينا هاد السهم هنايا هكذا، هاد السهم هكذا هي θ، خص يكون هاد السهم كندور في هاد le sens، هادي هي l'angle θ. Donc عندي x هنايا, y هنايا, donc EZ كيفاش غتكون EZ? هذا هو Z, c'est très bien. On notera R, la réaction du plan sur le cylindre, et on désignera respectivement par N et T ses composantes normales. La composante normale, la composante tangentielle ديال R. On notera respectivement x' و θ', les dérivées premières, x ديال x و θ, وهادو les dérivées secondes. قالنا montrer que le moment d'inertie du cylindre par rapport à son axe est donné par G égale à 1 demi mr au carré. OK. Donc كما قلت حتى في ال site ان شاء الله غتلقاو هذا le document اللي كنكتب فيه دابا هنايا. Donc عطانا cylindre, l'axe ديالها هو l'axe OZ. Donc لاحظ معايا l'axe Z ديال ال cylindre كدور على Z, l'axe ديالها هو l'axe OZ, c'est bon. Donc نشوفوا ال solution. Donc راه problème بسيط بزاف هذا ديال 2013. Donc عندنا السيلندر عامله بحال ما هكا، كيفاش درنا لكم بهذا التمثيل هكذا. Voilà ال C ديالها, c'est bon. وهذا هو l'axe Z جي عندنا الفوق. Donc راه هي بحال ما هكذا. Voilà le cylindre, OK. راه عطينا cylindre plein, normalement خصو يقول لنا راه cylindre plein ولا cylindre creux. OK, voilà l'axe Z كدور عليه ال cylindre, c'est bon. وعندنا cylindre plein. باش نعرفوا واش كندوي على rho ولا كندوي على sigma, distribution ديال les masses. Donc قلنا G, le moment d'inertie ديال ال cylindre par rapport l'axe ديالها, G راه هو I OZ, OK. هو اللي كنا كنحسبوه C égale à l'intégrale de r au carré fois dm. واحد الحاله اخرى, la masse ديال ال cylindre égale à quoi? Égale la densité rho fois quoi? Fois le volume ديال ال cylindre. Donc نعتبر ال hauteur ديالها هو h, متفقين؟ و le rayon ديالها خلاص راه عطا لنا هو grand R. اشنو هو le volume ديال السيلندر؟ هو rho، هو pi r au carré fois h، تكون عارفها, c'est très bien. Donc من هنايا rho égale à m sur pi r au carré fois h، غنحتاجها, c'est très bien. dm, dm égale quoi? dm, cylindre plein, dm راه هي rho fois dV. كون كانت creux هي sigma fois ds, c'est très bien. dV en coordonnées cylindriques، تكون عارفهم en coordonnées cylindriques, en coordonnées sphériques, en coordonnées cartésiennes. هنا r dr d de θ fois d de z, c'est très bien. وجينا l'intégrale dm هي rho fois dV, rho غتخرج على برا, cylindre homogène، غتجينا r au carré rho dV، نعوض بال dV هي r d de r d de θ d de z, OK. وكنعاود اللي باغي ال formation complète في ال solide ولا في l'électricité يحاول انه يتواصل معنا, OK، باش انه يكون محيط بال module كامل. Égal à rho l'intégrale de R3 dr مش كي varie من 0 le rayon ديال ال cylindre, l'intégrale من 0 ل 2 pi ديال d de θ, l'intégrale من 0 ل h ديال dz. Égal à quoi? Rho égal à quoi? هي m sur pi r au carré fois h. L'intégrale ديال R3 dr هو r à la puissance 4 sur 4، حيت هنا عندنا 0، هذا 2 pi، هذا خلاص h. Donc من هنايا شنو غيمشي ليا؟ غنمشي ليا pi مع pi، ال 4 مع 2 غتبقى ليا 2 لتحت، h مع h، r au carré مع r 4، غتبقى ليا G اللي هو I OZ, le moment d'inertie par rapport à l'axe ديالها, égale m r au carré sur 2, la masse ديالها m r au carré sur 2. و déjà خدمنا les matrices d'inertie شباب، غتكونوا فاهمين هاد الامور هادي, c'est très bien. Deuxièmement, قالنا établir la condition de roulement sans glissement reliant x point et θ point. Donc voilà, شوف معايا la figure كيفاش عامل. Donc voilà, deuxièmement. Donc عندنا voilà le plan incliné، ها هو دا. ها l'angle alpha, OK. ال sol ها هي هادي, OK. Voilà l'axe Y عامل بحال ما هكا، l'axe des x عامل بحال ما هكا، Z راه جاي عندكم الفوق. Voilà ال cylindre، ها هي دي ال cylindre en contact مع هاد le plan هذا. C'est très bien. كدور بهاد l'angle هادي اللي عندي هنايا هي thêta. Donc باش نعطي les conditions de roulement sans glissement، ندير لكم واحد ال rappel حيت كاين اللي تنسى على هادشي هذا. Rappel. على ال contact ponctuel. Donc هاد le contact ponctuel اللي عندنا، ركزوا معايا الشباب. Donc كيكون عندنا جوج ديال les solides S1 و S2, OK, sont en contact ponctuel, voilà. Donc عندنا ال solide, par exemple هاد ال solide الاول S1, contact ponctuel au point I par exemple، هي دي ponctuel يعني نقاطي. Voilà ال solide S2, donc هادي rappel, OK. وهذا هو le plan tangent commun en I ديال هاد les deux, OK, tangent commun en I. هذا هو ال plan tangent commun اللي عندنا, c'est bon. نسميوه P، كتنتمي له toujours la vitesse de glissement. هذا هو P, plan tangent commun en I. C'est très bien. Donc, قلنا باللي هاد les deux solides S1 و S2 sont en contact ponctuel امتى؟ الا كانوا les mouvements ديال هاد les deux solides sont tels que les surfaces ديالهم, leur surface reste à tout instant tangente entre elles, يكون tangente entre elles en un point I. Ok, donc on dit que, donc راه ما كنديروش حتى الحل ديال ال problème بوحديتو، كنعطيكم des remarques و des rappels. On dit que deux solides S1 et S2, جوج les solides S1 و S2 sont en contact ponctuel en I, واحد le point I, si les mouvements, إلا كانوا les mouvements ديالهم de ces deux solides، ديال هاد جوج ديال les solides، كيفاش يكون عامله؟ Sont tels que هما بحيث leur surface، يكون المساحه ديالهم, leur surface reste à tout instant، يكونوا à tout instant tangente entre elles. في l'examen بطبيعه الحال ما غاديش هاد les justifications، غتحسب directement la vitesse de glissement وكذا. Donc غير باش يبقى عندكم في ال document، تكون كت réviser تبقى تلقى غير كما تقولوا نتوما، تلقى غير لاصق. Donc entre elles en un point géométrique I, en un point géométrique I. ها هي le point I، وقلنا voilà le plan commun tangent en I على les deux solides. La vitesse de glissement راه كتنتمي من طبيعه الحال هذا le plan tangent commun. Voilà le plan. C'est très bien. Voilà le point اللي عندنا. Donc on définit, on appelle vitesse de glissement. Donc on définit, هذا خلاص remarque الاولى. Remarque الثانيه, on définit la vitesse de glissement de S2 par rapport à S1. On appelle vitesse de glissement de S2 par rapport à S1, notez VG, vitesse de glissement, vitesse de glissement de S2 par rapport à S1 égale à la vitesse de I appartient à S2 par rapport à S1, qui est égale à la vitesse de I appartient à S2 par rapport à un référentiel quelconque R, ولكن نحافظ عليه حتى هنايا, moins la vitesse de I appartient au solide S1 par rapport à référence، تكون هنا R R، تكون هنا R1 و R1، ما كتعلقش بال référentiel هنايا. متفقين؟ Donc هذا هو la définition كيفاش كنحسب la vitesse de glissement بكل بساطه، هكذا باش كنحسب la vitesse de glissement. C'est très bien. Mais فاش تيكون عندي le contact entre S1 و S2 est sans glissement، كنحدد واحد la condition ديال roulement sans glissement. كيفاش؟ Donc كنقولوا باللي, donc ال remarque 3, on dit que le contact entre S1 et S2 est sans glissement, donc le contact اللي عندنا هنا entre S1, solide S1 et S2. بعض المرات هذا ال solide S2 اللي كنعطيك واحد le plan S2، واحد ال plan fixe كيما عطيتكم هنايا plan incliné، تما فين تيوقع ليا ال glissement, solide على plan. واش متفقين؟ ماشي بالضروره يكون جوج ديال les solides. Donc S1 و S2 اشنو غيكون عندي؟ Est sans glissement. Et sans glissement, si et seulement si, bien sûr sans glissement, bien sûr فواحد l'intervalle de temps. OK, يعني si et seulement si الا كانت la vitesse de glissement في هاد l'intervalle تكون la vitesse de glissement en i de S2 par rapport à S1 est égale à 0. ومن لهنا كتخرج واحد la relation اللي هو ال condition de roulement sans glissement. كاين واحد l'équation qui relie les paramètres ديالك. C'est très bien. Donc نجيو نرجعوا دابا مادام اننا في le contact وفي ال rappel نجيو ندويو شي شويه على les lois de Coulomb ولا كيتسموا axiomes de Coulomb. عنده علاقه ب les frottements. غنحتاجو حتى في هذا ال problème. OK, وندويو عليه. Donc شوف دائما R, la réaction, OK, entre les deux solides, R1 2 R, la réaction مثلا ديال S1 على S2, OK, ولا ديال ال solide على le plan. كي بحال مثلا هنا شنو عاطيني؟ ركز معايا هنا مزيان. قال لنا la réaction du plan. واش متفقين؟ La réaction ديال ال plan, la réaction ديال ال plan على ال solide R عنده la composante tangentielle et la composante normale. حتى هنايا en général هادشي اللي كنعملو. Donc voilà مثلا ال vecteur normal هنايا au point I مثلا l'action ديال S2 على S1 مثلا ها voilà ال vecteur normal جايه بحال ما هكا. Vecteur normal, ركز معايا مزيان. Donc toujours R1 2 égale à T1 2, la composante tangentielle, كيتسمى RT, plus la composante normale, N1 2, toujours portée par le vecteur normal. واش متفقين؟ Avec toujours كتكون عندي T1 2, T1 2 scalaire N égale à 0. OK, و N1 2 كتكون supérieur ou égal à 0. Donc دائما la réaction الا باقي عاقل كيكون عندي واحد ال solide en général الا كان هذا هو le sens ديال ال mouvement راه كتكون عندي toujours هذه ال composante normale RN, la composante tangentielle كتكون مع ال plan اللي عندي. هذه la composante tangentielle كتكون عكس le mouvement. Donc la somme ديال les deux راه هو la somme ديال les deux هو la réaction. La somme ديال les deux هو la réaction, la réaction R. و voilà خلاص. هذا من طبيعه الحال هذا هو ال support ديال ال mouvement. مزيان. دابا عندنا جوج ديال الحالات بالنسبه ل loi de Coulomb. الحاله الاولى هو ان لا كانت si la vitesse de glissement égale à zéro, donc بين عندنا roulement sans glissement. هنايا il existe واحد ال coefficient F, il existe واحد ال coefficient F كيتسمى bien sûr راه positif كيتسمى coefficient de frottement اللي كنت كتسموه معامل الاحتكاك, coefficient de frottement tel que T1 de la composante tangentielle. عقل على هاد la condition هذا كتكون دائما صغر من ال coefficient de frottement fois la composante normale. متفقين؟ الا كان العكس الا كانت si la vitesse de glissement différent de zéro اشنو كيكون عندي؟ كيكون عندي T1 2 en norme égale à F fois N1 2 égale et ركز معايا مزيان T1 2 كتكون proportionnelle مع la vitesse de glissement, égale moins A عكس la vitesse de glissement fois la vitesse de glissement ديال ال solide S2 على S1 avec كتكون A positif. Donc هادو هما هاد les deux lois de Coulomb. في الحاله ديال la vitesse de glissement elle est nulle بمعنى condition de roulement sans glissement, le contact est sans glissement. وهنا فاش تيكون ال glissement. متفقين؟ Donc fin ديال ال rappel. ونرجعوا l'exercice. قالنا deuxièmement, condition de roulement sans glissement en fonction ديال x point و θ point. Donc ركز معايا مزيان. Donc voilà كيفاش عامل عندنا الاخر كيفاش عامل عندنا la figure. OK, نجيو لهنايا نعملو le copier. Donc ولكن ركزوا معايا الله يرد عليكم بالنسبه للاوميغا باش نبغي نحسب la vitesse. ركز معايا مزيان في le vecteur rotation instantanée ديال ال cylindre par rapport ال repère x ou y. Donc ركز معايا مزيان في هاد la partie هادي باش ما تغلطش. Voilà عندنا l'origine ها هو l'origine ديالنا. هذه هي EX، هذه هي EY، c'est bon. هاد la distance، ها le point I اللي عندنا de contact، متفقين؟ Donc la vitesse de glissement بعدا، شوف اوميغا الا كان كيدور في هاد le sens، donc Z راه طالع عندي الفوق، هادي هي EZ طالع الفوق. الا كنت كندور في هاد le sens، ركز معايا مزيان، شوف thêta، كندور في هاد le sens، راه كان la règle de tire-bouchon، راه كنزير، كندخل لداخل، يعني غتقول لي بلي اوميغا ديال ال solide اللي هي ال cylindre par rapport référentiel R OX YZ égale à moins thêta point suivant EZ. راني عكس EZ، كندخل لداخل، كندور في هاد le sens. شوف معايا مزيان، كندور في هاد le sens، راه كندخل، راه suivant moins EZ. Donc هادي اوميغا، ركز معاها مزيان. OK, c'est très bien. انا باغي نبين donc la vitesse de glissement égale à quoi؟ La vitesse de glissement de quoi؟ ديال ال solide par rapport au plan incliné égale à quoi؟ هي la vitesse de quoi؟ De I au point appartient le S par rapport à R, OK؟ بحال نعتبر S2 هو ال plan P moins la vitesse de I appartient le plan par rapport à R. Le plan P راه هو ال plan incliné، راه كينتمي ل R، كينتمي لل référentiel R، راه نفسه، OK؟ هو ال plan XZ، هو ال plan incliné. Donc هاد le terme هذا راه I fixe dans P، I راه fixe في هاد le plan P، donc هذا égal zéro. غتبقى لنا سيدي غير la vitesse de I، غتبقى لنا هادي égale à la vitesse de I appartient S par rapport à R. وانا شنو كنعرف؟ كنعرف le centre de gravité C او لا G، بحال C بحال G. ندير la relation fondamentale ديال ال cinématique، هي la vitesse de C appartient solide par rapport à R plus quoi؟ Oméga ديال solide par rapport à R produit vectoriel C I، vectoriel C I، درناها في ال solide هادي. Donc نجيب شويه نحسبوا كل terme بوحديتو. Donc la vitesse de C appartient S par rapport à R égale à quoi؟ Égale à d de OC sur d de T par rapport à R. اش كيساوي OC؟ هاد la distance هادي C الا سقطنا على X، راه هي X اللي قالنا كتغوبيري ب X، هي X. Donc égale la dérivée par rapport au temps de quoi؟ De x suivant EX, x suivant EX, plus هذا le terme هذا OC، باغي le vecteur OC، هي OI plus IC. Donc الاسقاط ديال C على هذا هو X ديالها، ولا OC égale quoi؟ هو le rayon R suivant quoi؟ Le rayon R suivant Y، هذا راه Y، plus R suivant EY، plus R suivant EY par rapport à R. Et غتجينا x point suivant EX. R constante, la dérivée ديال Y par rapport à R راه كتنتمي له، نفس ال référentiel، تبقى لي غير x point suivant EX. C'est très bien. اشنو غيبقى لي اخر؟ غتبقى لي اوميغا ديال solide par rapport à R produit vectoriel CI. Donc égal à moins θ point suivant EZ produit vectoriel CI égale à quoi؟ من C ل I راه هي moins R من C ل I، moins R suivant EY. شوف EY كيفاش طالعه وشوف من C ل I كيفاش عامله، moins R suivant EY، moins R EY qui est égal, le moins مع le moins plus, EZ vectoriel EY هي moins EX، هي moins R θ point suivant EX. Donc la vitesse de glissement هي la vitesse de I appartient S par rapport à R. نجمع هاد الجوج. Donc la vitesse de glissement ديال solide par rapport au plan P, bien sûr au point I, égale, نجمع، غتجيني x point moins R θ point suivant E de x. C'est très bien. اشنو هو la condition de roulement sans glissement؟ Condition de roulement sans glissement، تكون la vitesse de glissement égale à 0، بمعنى x point moins r θ point égale à 0. Donc من هنايا x point égale à quoi؟ Égale à r θ point. هذا هو la condition de roulement sans glissement اللي طلب لنا en fonction ديال x point و θ point. C'est très bien. Donc متفقين في هاد la partie هادي، الله يرضي عليكم. Donc كنكونوا متفقين في هاد la partie هادي à la relation. Donc, troisièmement, le cylindre est soumis à son poids mg ainsi que la réaction du plan R, bien sûr N suivant EY, moins T suivant EX. La composante normale راه suivant EY و T راه suivant moins EX، حيت le sens ديال le mouvement. غتكون عكسها هنا au point I. هنا فين غتكون T، la composante tangentielle. OK. Écrire le principe fondamental de la dynamique et le théorème du moment cinétique pour le cylindre. Donc, هنا le cylindre عندنا les forces agissant عليها, les forces appliquées عليها هو le poids و la réaction. Le poids و la réaction. Donc, إلا جينا نشوفوا هنايا ها ال plan incliné بحال ما هكا, voilà le centre C. ابتداء من ال centre C هنا فين عندي le poids كيكون نازل. حدي راسك الا كانت هاد l'angle alpha, هادي راه كيعرفوها غير صحاب الباك وكيعرفوها. هذا هو le poids, متفقين؟ Donc شنو فين هي R, la composante normale؟ هذه هي RN او لا كاين لها N, هذه le point I T غتكون عكس le mouvement. هذه هي T, la somme ديال les deux راه هو la réaction ديال le plan. هاد l'angle هادي الا كانت هادي الفا كتكون هاد l'angle هادي هي alpha. Donc اشنو عندنا؟ Les repères, voilà le repère X et voilà le repère Y اللي هو هذا Y. Donc نمشي نعمل دابا غير ال projection. Donc les forces, la somme, le principe fondamental de la dynamique شنو كيقول؟ Le PFD. Le PFD شنو كيقول لنا؟ بلي la somme ديال les forces extérieures égale à m fois l'accélération ديال ال centre G اللي هو ال C. في هذه الحاله ال G هو ال C. Les forces extérieures, le poids, يلا le poids شنو عندنا؟ Le poids دائما égal à mg. Voilà ها le sol, حيت g دائما كتكون نازله بحال ما هكا. Donc P, les composantes ديالو Px égale Py, Pz خلاص راه elle est nulle. Px نسقطو على x غتجيني هادي الفا, غنسقطو على x الا كانت هادي الفا تكون حتى هادي الفا في المنحى ديال x. Donc Px égale mg fois sinus de alpha. Donc le poids égale à mg fois le sinus de alpha. C'est très bien. ولكن الا بغيت نسقطو على y راه على العكس. هذه راه درتوها حتى في ال cinquième année. الا بغيت نسقطو على y, voilà l'axe y هو هذا, نسقطو على y غتجينا حتى هذه هي الفا, غتجينا هنا moins mg, العكس المنحى ديال y, moins mg le cosinus alpha كيمثل بالنسبه لالفا. لاحظ معايا الفا كيمثل بالنسبه للمحادي. C'est très bien. La réaction R كذلك, Rx نسقطو على x راه هي moins T, donc Rx هي moins T, نسقطو على y راه هو N la réaction. C'est très bien. Donc من هنا le principe fondamental de la dynamique راه باين. نجي نحسب غير l'accélération, بقى لي غير l'accélération. L'accélération ديال C, OK, par rapport à R راه هي la dérivée ديال la vitesse de C par rapport à R par rapport au temps. لقينا فيها x point, جينا x seconde suivant Ex. C'est très bien. ونجي نحطو le principe fondamental de la dynamique اللي هو la somme ديال les forces Px plus Rx اللي هي mg sinus alpha moins T, هادو هما les suivant Ex, plus les suivant Ey, N moins mg cos alpha suivant Ey. Le PFD, donc هذا le principe fondamental ديال ال dynamique, la somme ديال les forces égale à m fois gamma, m fois x seconde suivant E de x. هذا هو le principe fondamental ديال ال dynamique. اشنو بقات لنا اخر؟ بقى لنا نجي نحط le théorème du moment cinétique واللي نفسها ال théorème du moment dynamique. Donc انا في en mécanique solide اش كنت بينت لكم؟ بلي ال torseur ديال les forces مثلا اللي هو la résultante ديالو ديال les actions mécaniques هي la somme ديال les forces, و le moment par exemple au point G ولا اي point, au point G par exemple, au point G ولا اي point بغيت مثلا تكون même point ديال la somme ديال les forces extérieures. هذا ال torseur هذا كيساوي le torseur dynamique. مثلا كانت هنا G تكون هنا G, كانت هنا O تكون هنا O, au même point. La résultante dynamique هي m fois l'accélération ديال G ديال ال solide, وهذا le moment dynamique au point G, au point G ديال ال solide par rapport à R, qui est égal toujours la dérivée ديال le moment cinétique. الا كنت au point G avec G هو le centre de gravité ديالو. C'est très bien, هو le moment dynamique. Donc هاد l'égalité ديال les deux torseurs هما les deux théorèmes fondamentaux ديال ال dynamique اغلبيتهم. Le principe fondamental ديال ال dynamique, le théorème du moment dynamique او le théorème du moment cinétique. C'est bon. نجيو لهنا شنو قلنا على le moment cinétique؟ Le moment cinétique au point G ديال ال solide par rapport à R au point G قلنا هي la matrice au point G, la matrice d'inertie, OK, fois la matrice oméga. Donc انا شنو عندي هنايا؟ عندي غير. Le moment cinétique غير la composante ديالو suivant z. حيت حسبت غير I au z. باش متفقين غادي ندير J fois oméga vecteur. هنا كانت matrice، هنا اوميغا. متفقين؟ بحال غنقول لك oméga J z، تكون هنا ناخذ l'élément لي suivant z وهنا oméga. OK, égal à quoi? ديال ال solide par rapport à r, bien sûr، ديال ال solide par rapport à r. هاد ال formule شفتها في mécanique du point. Égal J égal à quoi? هو un demi égal un demi m r au carré. Oméga هي moins thêta point suivant O de z. Donc le moment dynamique اللي دوينا عليه، la dérivée ديال le moment cinétique اللي هو le moment dynamique au point G ديال ال solide par rapport à r، la dérivée ديال هذا par rapport au temps par rapport à r هي moins un demi mr au carré θ seconde suivant E de z. C'est très bien. Les moments ديال les forces. دابا خصنا نجيو نحسبوا les moments ديال les forces باش نطبقوا ال théorème ديال le moment dynamique, le moment cinétique. Donc en général الا عطيتك par exemple واحد ال solide, OK, وطبقت في هذا le point مثلا، في هذا le point مثلا M، طبقت واحد la force F، قلت لك عطيني le moment au point O ديال هاد la force F، اشنو غادي تقول لي؟ غتبدا لي ب le point O اللي غنحط لك، produit vectoriel F، نكمل ال vecteur ديالي. اشنو كنحط هنايا؟ Le point d'application ديال ال force. C'est très bien. Par exemple بالنسبه لهاد l'exercice هذا عندنا le moment au point G. علاش درت le moment au point G؟ حيت حسبت هنايا le moment dynamique au point G. كون ذكي شي شويه غتحسب les moments ديال les forces au point G. Au point G de quoi? ديال le poids. غتقول لي غتحط ال G هي الاولى. اشنو ال point d'application ديال le poids؟ دائما نقطه التاثير هي G. G G vectoriel P égale à 0, le moment. C'est très bien. نجيو la réaction. Le moment au point G de la réaction égale à quoi? هي G. اشنو هو ال point d'application ديال la réaction؟ هي ال point I de contact. Égale à quoi? هي G I égale à quoi? R produit vectoriel N plus T qui est égal à GI produit vectoriel N plus GI produit vectoriel T. GI égale à quoi من G I? G راه هو ال C. فاش كنقول لك G هنايا في هذا le cas، G راه هو ال C، ال centre ديال ال cylindre. GI égale à quoi من G I? GI قلنا عليه هو moins R suivant E y. N راه هي N suivant E y. نرجعوا لهنا سيدي. Voilà شنو قلنا على الاخر، على ال G. راه C هو G، GI هو moins R suivant E y، حيت هاد l'axe اللي عندنا هو y اللي درنا له translation. C'est très bien. Donc هاد ال problème بسيط بزاف. اشنو عندنا هنايا؟ GI هي moins R suivant E y، T راه هي moins T suivant E x, qui est égal le moment au point G de la réaction égale EY vectoriel EY nul, EY vectoriel EX et moins EZ. Le moins avec le moins est plus. Et plus R fois T, pardon, moins R fois T suivant E de Z. Voilà le moment de la réaction. Donc, نجي لهنا ونكتبوا ال théorème du moment cinétique ou le théorème du moment dynamique. La dérivée du moment cinétique par rapport à R égale, OK, égale le moment au point G ديال la somme ديال les forces اللي هو la somme ديال les moments. Donc اشنو قلنا؟ هذا égal à quoi? Moins un demi mr au carré θ deux points suivant E de z égale la somme ديال les moments. عندي غير le moment ديال R اللي هو moins RT suivant E de z. نقدر ندير نسقط على E de z هنايا وتجيني moins un demi mr au carré θ deux points égale à moins RT. Voilà هادي هي ال théorème du moment cinétique اللي طلب مني، théorème ديال le moment cinétique. C'est très bien. Donc هذا troisièmement حنا جاوبنا عليه. Donc هاد l'examen كما قلت راه بسيط بزاف. حنا في ال solide راه كنا خدمنا مع الشباب des problèmes اللي مستعصين على هذا بدرجات. Quatrièmement, en déduire les expressions des composantes des projections. Cinquièmement, en appliquant la loi de frottement de Coulomb entre Tn déterminé en fonction de F, l'angle alpha à partir duquel le cylindre. se met à glisser. متفقين؟ حدوا l'angle alpha اللي à partir منها le cylindre se met à glisser. Donc les questions باينين, l'énergie cinétique, déterminer كذا. OK, donc نجيو لهنايا, quatrièmement, les composantes. نجي لل PFD, نحط la relation ديال ال PFD, le principe fondamental de la dynamique. فين هي ال PFD اللي حطيت هنايا؟ ها هو ال PFD, voilà. وندير غير les projections, راهما غير des projections بساطين ما فيهم والو. Donc voilà le principe fondamental de la dynamique. Voilà, نجي نديرو ال projection على OX اللي مع OX كيساوي OX, بحال نديرو produit scalaire OX. غتجينا mg sinus alpha moins t égale à m fois x deux points. Donc من هنا t égale à quoi؟ T égale à quoi؟ هي mg sinus alpha moins m x deux points. هذا هو l'expression ديال t. يلا ال projection على OY غتجينا N moins mg cos alpha, OY هنا zéro, égale zéro. Donc من هنايا N égale à mg cosinus alpha. كاين باقي ما كملت, خصني نحيد من هذه ال x deux points. اشنو غنجي نعمل هنايا؟ اشنو غنجي نعمل هنايا؟ ما ننساش واحد l'équation مهمه بزاف. ها هي l'équation ديال هاد ال théorème du moment باش نتخلص منها, ما ننساهاش, copier. ما ننساش هاد ال théorème هادي, نحطها قدامي, خصني نحيد الاخر. Donc من هنايا غتقولوا لي يا سيدي بلي T égale, غتمشي R مع R, غتبقى لي غير un demi m R thêta seconde. هادي من جهه, un demi m R thêta seconde. اشنو غنجي نعمل هنايا؟ ما ننساش ال condition de roulement sans glissement. اشنو قلنا عليه؟ X point égale R fois thêta point. Donc من هنايا الا درت x deux points égale quoi؟ R راه constante, راه هو R fois thêta seconde. درت la dérivation ديالي, متفقين؟ Donc نبدا بال T. T égale quoi؟ mg sinus alpha moins m x deux points qui est égal mg sinus alpha moins m x deux points, راه هي r fois thêta deux points. متفقين؟ نجي لهنايا, من لهنايا شنو غتقولي على thêta deux points؟ من هاد expression نخرج thêta deux points. Thêta deux points égale à quoi؟ Égale à 2t sur mr qui est égal à mg sinus alpha moins mr thêta seconde, راه هي 2t sur mr. باغي نحيد le terme ديال ال dérivée ديال les variables من t. Donc غتمشي هادي مع هادي, غتجينا هنايا moins deux t تمشي لهذا الطرف هذا راه هي t, غتجينا 3 t, t plus deux t égale à mg sinus alpha. Donc t égale un tiers mg sinus alpha. Donc وبهذا لقينا t ولقينا في N هي mg cosinus alpha. ها les composantes, لقينا l'expression ديالهم. متفقين؟ لقينا l'expression ديالهم. Cinquièmement, اشنو طلب منا في cinquièmement؟ Loi de frottement de Coulomb. Loi de frottement, عطيتكم جوج ديال الحالات ديال les actions اللي عندنا de Coulomb. Donc حنايا فين كاينين؟ كاينين في الحاله الاولى اللي la vitesse de glissement ديال ال solide S1 par S par rapport le plan, elle est nulle. بمعنى شنو غتكون عندنا؟ باللي T كتكون inférieur ou égal le coefficient ديال ال frottement fois la composante normale. Donc T شحال كنا لقينا في T؟ هي un tiers mg sinus alpha inférieur ou égal à F fois N. شنو N؟ هي mg cos alpha. متفقين؟ نختزل ب mg sinus alpha, نقسم على cos alpha, غتجينا وهاد un tiers نضرب في 3, غتجينا sinus alpha على cos alpha اللي هو tangente alpha inférieur ou égal à 3 F. نضرب هنا في 3 ونقسم على ال cos, sin على ال cos هو tangente alpha inférieur 3 F. وها لقيت ال condition على l'angle alpha. متفقين؟ Donc كان قال لي هنايا. قال لي exprimer, donc en déduire l'expression, exprimer la loi de Coulomb, déterminer en fonction de F l'angle alpha à partir duquel le cylindre se met à glisser. حنا لقيناها. 6, exprimer l'énergie cinétique ديال السيلندر, ماشي disque, pardon, ديال السيلندر, كل مره كيغلطوا فيها, et justifier la conservation de l'énergie mécanique, ماشي حتى l'énergie mécanique dans le cas de roulement sans glissement. 7, en faisant un bilan énergétique entre 0 et t, établir dans ce cas l'équation du mouvement ديال السيلندر ديالنا. Donc نعطيو l'équation du mouvement. Donc 7, 6, l'énergie cinétique. Énergie cinétique. كاين اللي كيدير l'énergie cinétique EC ديال ال solide par rapport à R, اولا كيدير لها T ديال ال solide par rapport à R. كنعرف la vitesse ديال G, شنو قلنا عليها؟ هي 1 demi m fois la vitesse de G par rapport à R au carré, le module ديال au carré, plus 1 demi oméga transposé fois la matrice G ديال ال solide fois oméga. واش متفقين؟ Donc اشنو عندنا حنايا؟ 1 demi m VG au carré هي x point au carré plus 1 demi. اشنو عندنا هنايا؟ اوميغا عندنا فيها غير composante وحده, هي oméga z, هي moins thêta point fois moins thêta point fois 1 demi m R au carré, اللي غتجينا هي plus 1 demi G اللي هو G ولا I O z fois thêta point au carré. درت حتى في البكالوريا, 1 demi fois le moment d'inertie في thêta point au carré, donc qui est égal à 1 demi m. هاد x deux points باش نقدر نعوضو ب R fois thêta point au carré plus 1 demi mr au carré fois 1 demi. ما تنساش كاين جوج ديال les 1 demi, ها 1 demi و G égale quoi? 1 demi mr au carré, thêta point au carré خليوها. Donc شنو غتجينا؟ 1 demi m r au carré thêta point au carré plus 1 quart mr au carré thêta point au carré. 1 quart plus 1 demi غتجينا هي 3 quarts mr au carré θ point au carré. هذه l'énergie cinétique تقدر ت exprimer en fonction ديال x point. غادي تقول لي من لهنايا عندنا x point égale R fois thêta point, donc thêta point égale quoi? Égale x point sur R. الا قسمت هنا على R, x point sur R غتمشي R au carré مع R au carré, غتجينا EC égale 3 quarts m fois تمشي x point au carré, غتمشي ليا R au carré الا عوضت من لهنايا لهنا. وهنا عطيت l'expression ديال l'énergie mécanique. دابا ن justifier الاخرين, la conservation de l'énergie. Donc دائما فوقاش ما يكون عندنا les forces extérieures agissant sur le solide dérivent d'un potentiel, l'énergie potentielle peut être calculée. ممكن نحسب, عندي الحق نقدر نحسب, كنقولوا باللي ديك la force dérive d'une énergie potentielle. واش متفقين؟ Donc les forces extérieures, la justification, les forces extérieures agissant sur le cylindre, le solide, ok, dérive, كيفاش عاملين؟ Dérivant d'un potentiel, d'une énergie potentielle. Donc من هنايا بمعنى l'énergie potentielle associée لكل force peut être calculée. واش متفقين؟ بحيث ان le travail delta W égale moins dEP ديال ديك la force. في هذا l'exercice اللي عندنا, on peut montrer facilement que le travail de la réaction égale, elle est nulle. اشنو غيبقى لنا؟ غتبقى لنا غير l'énergie potentielle, EP égale toujours moins mg ZG YG اللي عندنا هذه المره اللي اعتبرناها عمودي, ok, plus واحد la constante qui est égale à moins mg x sinus alpha plus constante. Donc هنايا علاش كندوي؟ الا درت y de G, الا درت z, الا اختاريت هذا اللي عمودي, ok, الا قبضت هذا داير بحال ما هكذا, ok, اخترت بلي l'énergie potentielle تقدر تكون هنايا nulle, ok, وندير الاسقاط من لهنايا, ok. Donc اشنو غتجينا؟ هذا x, ok, واللي en face هذا هو x, هذا distance هو x. الارتفاع ديالها، الارتفاع ديال G راه هو، الارتفاع ديال G راه هو x sinus alpha. قلنا sinus alpha égal quoi؟ Sinus alpha هو الارتفاع ديال C على la distance x ديالو. او لا ممكن انني نبينها بواحد la méthode اللي هي بسيطه، كنتو بينتوها في la mécanique du point matériel، OK؟ فاش يكون عندك le poids toujours، كيفاش كنحسب l'énergie potentielle ديالو، OK؟ بينتوها غير le travail. او لا l'énergie potentielle ديال le poids égale quoi؟ هي m fois OG، في هذه الحاله G هو C scalaire g، plus واحد la constante، غتلقى حتى هي moins mg x sinus alpha plus constante. هذا x بسيطه، ولقينا l'énergie potentielle ديالو. Donc اشنو غتجي تلاحظ هنايا؟ Donc حسبنا l'énergie potentielle هادي، حسبناها باللي les hypothèses ديال ال théorème de conservation de l'énergie sont bien vérifiées. Donc ممكن نقول هنا باللي EC plus EP égale une constante. L'énergie mécanique se conserve. لأن les hypothèses du théorème de conservation de l'énergie est bien vérifiée. Donc, سبعة، قلنا عطينا ال bilan ديال l'énergie. Puisque EM plus EC plus EP égale à une constante, c'est-à-dire la dérivée ديال l'énergie mécanique par rapport au temps égale à 0. بمعنى la dérivée de l'énergie cinétique par rapport au temps plus la dérivée de EP par rapport à T égale à 0. اشنو قلنا على l'énergie cinétique؟ هي la dérivée par rapport au temps. اشنو l'énergie cinétique؟ 1 demi m x point au carré. L'énergie potentielle هي moins mgx sinus alpha plus واحد la constante égale à 0. هاد la dérivée غتبقى لي هنا 1 demi m، ما ننساش 2 fois x point fois x seconde. راه باقيين عاقلين على F à la puissance n prime، راه هي n fois F n moins 1 fois f prime، la dérivée ما تنساوهاش، OK؟ اشنو عندنا؟ Moins mg x هو les variables، x point sinus alpha constante zéro، عطاتنا zéro. Donc من هنايا، puisque x prime bien sûr différent de zéro, je vais simplifier par x prime. تمشي ليا 2 مع 2. Donc هنايا اشنو عندنا؟ 1 demi، donc pardon, هنا كانت عندنا 3 quarts، 3 quarts fois m، OK؟ Donc هنا عندنا 3 quarts، quart مع 2 تبقى لي 2، تبقى لي 3 demi. هنايا هاد 3 demi غنديها للطرف الاخر، 3 demi نديها للطرف الاخر وندي معاها ونختزل حتى ب m، غتجيني x seconde égale à 2 tiers fois g fois sinus alpha. وبهكذا نكونوا لقينا هاد l'équation ديالنا، l'intégrale première ديال l'énergie. متفقين؟ واحد la remarque، des remarques مهمين خصكم تعقلوا عليهم في dans le cas du roulement avec glissement. Dans le cas ديال le roulement avec glissement, le travail ديال les forces de frottement تيكون inconnu. Donc, on ne peut pas donc calculer l'énergie potentielle. و le principe de la conservation de l'énergie mécanique ne s'applique pas. نكتبها في هاد remarque. Dans le cas du roulement avec glissement. بمعنى la vitesse de glissement différent de zéro. Le travail des forces de frottement, ok, est inconnu. بمعنى on ne peut pas donc calculer l'énergie potentielle associée ليه. بحال هنا قبيله قلنا le travail, il est simple de montrer que W elle est nulle, donc l'énergie potentielle associée à la réaction راه égale une constante. Donc من هنايا le principe, ok, de conservation de l'énergie mécanique كيفاش عامل ne s'applique pas. Et très bien. Donc وبهكذا نكونوا en général حلينا هذا ال problème وعطيناكم quelques astuces, OK، اللي يساعدوكم. وكما قلت ما تنساوش تدخلوا le site web bnscience.com، غتلقاو فيه ان شاء الله ال concours ديال l'INPT واي concours من بعد غيولي تحط. ديال bac plus 2, que ce soit l'UMI, l'ENSA, et cetera. تلقاو فيه حتى الدراري ديال اللي كيقراو، اللي بغا يقراو في les modules، حتى les modules ديال S1 S2 S3 S4 غتلقاوهم فيهم ان شاء الله عما قريب. Mais لحد الان مركزين بزاف على les concours. Bon courage.